Пӗтӗм Раҫҫейпех йӑлана кӗнӗ кӗрхи субботниксем пуҫланчӗҫ. Ҫак кунсенче ҫӗршыври «Симӗс Раҫҫей» проекта Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Ӗҫ тӑвакан тата саккун кӑларакан влаҫ тытӑмӗсенче тӑрӑшакансем, обществӑлла пӗрлешӳсен хастарӗсем, студентсемпе шкул ачисем Гузовски ращинче ӑпӑр-тапӑртан тасатрӗҫ. Кун пек ӗҫ-пуҫ пур районпа хулара та иртет. Хамӑр пурӑнакан вырӑна тасатса, йӗркелесе, ӑна малалла та ҫавӑн пек йӗркелӗхре тытса тӑма шухӑшсемпе пысӑк юхӑма пухӑнтӑмӑр. Гузовски вӑрманӗ хулара пурӑнакансен чи юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри. Кунта уҫӑлса ҫӳренӗ май ҫанталӑкпа киленме, ҫавӑн пекех сывлӑха ҫирӗплетме лайӑх. Ҫапах та ҫынсем вӑрмана тасалӑхра тытмалли пирки манаҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн ӑпӑр-тапӑр хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та лаптӑка тирпейлесси пуриншӗн те пӗр ӗҫ пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ, министрсемпе депутатсем, студентсемпе шкул ачисем, волонтерсем пурте акцие хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫак рашчана ачасемпе тренировкӑна та ҫӳретӗп. Вара кӗленчесем нумай, ачасем ӗнтӗ пӑртак аллисе те урисе касса яма пултараҫҫӗ. Таса пулни хамӑра та лайӑх. Кӑҫта таса, пире вӗт-ха пурне те лайӑх. Унтан вара ҫамрӑксем лараҫ пӑртак пухӑнса та хӑйсем хыҫҫӑн ҫав пластика бутылкисене пӑраха-пӑраха хӑвараҫ. Хамӑр хыҫҫӑн пуҫтарни лайӑх вӗт-ха. Эпир акӑ вӑрмана кайсан та хамӑр хыҫҫӑн яланах пуҫтарма хӑнӑхнӑ ача-пӑчасемпе. Мӗнле хамӑр тирпейлӗ пулсан пире хамӑра лайӑхрах. Паян эпир питӗ нумай пуҫтартӑмӑр, питӗ нумай, мӗнле каламалла, хутсем те, панкӑсем те малашне тирпейлӗ тытса тӑраҫ пуль-ха тетӗп. Пухӑннисем регионӑн экологине лайӑхлатмалли пирки те калаҫрӗҫ. Патшалӑх Думин финанс ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет ертӳҫи Анатолий Аксаков Аслӑ экономика канашӗн ҫитес ларӑвӗнче республикӑри ҫут ҫанталӑка сыхлас темӑна хускатӑпӑр терӗ. Тавралӑх таса пуласси чи малтанах хамӑртан килет. Паллӑ ӗнтӗ, ӑҫта вараламаҫҫӗ, ҫавӑнта тирпей-илем. Ырӑ ӗҫе хутшӑнакансем ҫак кун тӗрлӗ ӑсталӑх сехечӗ те ирттерчӗҫ. Пӗрисем ҫӳп-ҫапа уйӑрса пуҫтарма вӗрентрӗҫ, теприсем илемлӗ чечексем ӑсталарӗҫ. Хамӑра хастар туятпӑр, ҫавӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫленишӗн. И эп пурне те ҫавӑн пек сӗнетӗп пӗрле экологи субботникне хутшӑнма. Гузовски тата Берендей вӑрманӗсене ҫӳп-ҫапран тасатас ӗҫе пӗтӗмпе 500 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Экологи субботникӗсем республикӑри чылай район-хулара иртнӗ. Тасалӑх акцийӗсем малалла пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Лидия Галактионова, Андрей Шоклев.